Hai sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna mingsa da·o indakpile social media-ni platform-o indakpile viral ong·enga. Facebook page ong·jamaina, WhatsApp-o ong·jamaina, YouTube-o ong·jamaina, ba dingtang dingtang social media-ni platform-o indakpile ia video viral ong·enga. Ian chisoloni chi joke aroba uno ian Jisu dake mingna chadenge donggipako na·simang nikna gita man·anggen. Ian da·o indakpile social media-o viral ong·enga. Ian ia video-ko nike anga an·tangde bebe ra·ja. Maina Sastroba agana gnang. Angni re·bana skang bang·a tol·e katchinikgiparangko nikgen ba sokgen ingipa katta donga. Uni gimin angade bebe ra·ja ia video-kode nikeba, indiba ide manderang tol·esa tariaiakon, edit ka·gipasa ong·aiakon, anga an·tangde bebe ra·ja. Na·simangara ia video-ko nike bebe ra·ama ra·ja? Hai ripengrang, na·simangba uiatpabo. Anga an·tangde bebe ra·e nikja. Maina da·ode bang·arangan dingtang dingtang dakgiparangko an·ching nikna gita man·enga aro knasona gita man·enga. Iarangde tol·gipasan ong·aia, angade bebe ra·ja. Na·simangara ia video-ko nike mai maiko chanchia aro na·simangara bebe ra·ama ra·ja? Hai, comment section-o uiatbo. Anga na·simangna da·o joljol video-ko mesokatenga. Na·simang niangbo, name dake video-ko nibo, name dake video-ko nimna na·simang an·tangtangni chanchianiko ba ma·sianiko bebe ra·ama ra·jam uako na·simang comment section-o kae uiatpana gita cholko man·gen. Hai, an·ching da·o joljol video-ko niangna.